Croeso i teganau. Heddiw ni'n gwneud set Lego City 6-172. Mae gyda net shooter sydd mynd i Sydd yn brand new. Sydd yn brand new. So, mynd i ar. Rydw i gyda bag 2. Roedd hyn rhaid yna. Bag 3. Bag 1. A bag 4. So, Mae'n rhaid yn instructions ni. So hwnna'n instructions rhif 1. Mae 2 instructions. A wedyn mae hyn yn instructions rhif 2. So, mae Kai Ni'n mynd i dechrau ar rhif 1. Mae Kai mynd i cael instructions rhif 1 a rwy'n mynd i fod yn gwneud instructions rhif 2. Mynd i dechrau. Mae hyn yn trowsus, pen, a body. Mae hyn yn trowsus. Mae hyn yn fel corff. Ac mae hyn yn... Mae hyn yn... merchni. Dyma gyntaf am y car. So yeah, really cool. Gyda het glas. Mae hyn yn merchni. Fi ddim rili'n gallu gweld hi'n dda. Rwy'n dwi'n mynd i gwneud. So, dwi'n mynd i dechrau nawr. Mae glasses. Nawr mae hyn yn merchni. Dwi'n mynd i dechrau ar stop sign. Here we go. So, y dyn yn cool, mae'n gyda walkie-talkie ar y bac. Fel radio. A badge a fel walkie-talkie arall a belt. Ja, maar ja. Dwi'n cael trouble gyda sticker yma.
stick it around drwg. Mae'n fel really drwg. O no. Pam wyt ti ddim yn mynd dal? Right, finally. Okay, we're going to get a sticker gyntaf. Yay. Stop sign. Mynd i roi hwnna fan'na. Ie, hwnna. Nawr dwi'n dechrau ar y fake model. So, dwi'n hyn. Wow, hyn yn edrych yn complicated. Hyn ddim yn ffitio. O, ie mae yn. So, os ti eisiau gweld fideo Lego arall, mynd i Teganau a subscriber. A wedyn ti'n gweld y fideo gyda fi a Kai a A falle ffrind Zac a arall. Dylan. A Ffrindiau arall. ffrindiau ni. Dwi'n mynd sticker arall. Sticker. Number 10. Dwi'n bron wedi gorffen ar beth model yn barod. Mae Gabriel yn gwneud y car fyna. Gabe, ti eisiau dangos nhw? So, dyma y car. Rwy'n jyst yn gweithio arno hwnna reit nawr. Pan dwi wedi gwneud hyn, mae sticker yn ddim yn hoffi fi nawr. Dwi'n gwylio pam. Pam? Nawr dwi'n gwneud fel y teas. So, dwi'n dau o rain, dau o... O, mae'n fan'na. Come on. Come on. Right. Nawr, dragon. Dwi ddim yn gwneud hyn. O, beth yw hyn? I don't know what. Right, so we're wedi cael stop ar hyn. Rwy'n gweithio ar hyn right now. Rwy'n mynd am y bit nesaf. Mae hyn yn big model fi.
hyn a yn trwy. Mae'n dweud G6015 So, yna ni. Ignore it. Nawr dwi'n dechrau ar fel boulders. Pen. Un fyny. Mae hyn yn dechrau arni. Dyna rwy'n wedi rhoi honna ar y build fi. Hwnna'n dechrau fi. Diagram. Fyna. Dyna ni. Diagram. Now, pen and mynd. Hwnna. Rhoi ar bag hedfan nawr. Hey guys. Ie. Ar y bag. Oh na. Oh na.
edrych arno hwnna. Roedd hwnna tu fewn i hwnna. Yn gweld? O! So mae hyn yn fel boulder launcher, so os ti'n mynd fel hyn, mae'n launcher. So, so fel hyn. Just wedi bod yn syth. Dwi'n really yn Butterfingers hefyd. Ni'n cwcw. Nawr rydw i ar bag 2. Yn ddwy'r ochr. Bag 2. Nawr mae lot o pethau. Paid mynd yn nesaf. Please. Na. Hyd o ti. Yay! Dwi'n mynd hyn. Here comes the money. So, mae hyn yn bag fe. Mae hyn yn fel bag gyda arian mewn. 100, na 200. Beth o ti'n gwneud? O, ti eisiau dangos nhw beth ti'n gwneud? O, mae hwnna'n y net. Mae Gabriel gyda'r net. Would you everybody creu? Front. Na, mae dim yn gwneud e. Mae dim yn bachu. Mae hyn, o na, dwi'n wedi gorffen fe. Oh, wow. Edrych, roedd hwnna, roedd fel coesau fe, just mewn y tyres. Roedd. Beth gyda'r tyres yma? Roedd wedi creu Lego am bron fel 4 blynedd. Ie. 4-5 blynedd. Ie, roedd y ffog hwnna. Achos nhw'n mynd. O ie, dyn. Dyn ni. Waa! Ydy ni'n smasho? Okay. Dwi'n mynd i estyn. So, wyt ti ddim ond yn gallu gweld fi nawr. So, mae gen i nôl nawr. Helo! Mae fe'n.
rhoi comment lawr tyblo am beth yw set ffefren Lego chi. A comment down below pa un ti eisiau ni gwneud nesaf. Dim rhaid... Neu os ti'n hoffi nhw. Fy hoff set fi yw Arkham Asylum o Lego Batman. Dwi'n hoffi... am yn Xbox fi, dwi'n hoffi Lego Dimensions. Maen nhw'n cool. Dweud wrthyn ni yn y comments, so beth yw un ffefryn ti? Pa Lego yw ffefryn? Dwi yn gwneud y car hwnna. Dwi'n gwneud hwnna. So, un o Ryan. Un donkey. Dau pedal. So hyn. So dwi'n mynd hyn. Fanna. Dyma nhw. Hyn yn beth dwi'n gwneud. Mae ddim yn dod ban. Gale. Mae hynny'n fel y nest. Le mae can am ti? Yay! Dwi wedi gwneud fe. Mae hynny'n peth fi.
Jangan. Nak tahu. Mae Gabriel Bond wedi gorffen. Dwi ddim yn close I gorffen. Fi'n sound of rhywun ar Roblox wedyn. What do you think I think? Oh. Funny. Dangos nhw. Achos mae'n dda. So, dyma y car. Dangos nhw fel y net shooter. Ac mae hyn. There we go. So, roi angen. Scrublo fel lan. Scrublo fel lan. Roi e fewn I hwnna. And nawr, Barod. Tanni fe right now. 1, 2, 3. Woo! Mae'n dda. Pin. So, Dyma'n nawr. so yn iawn. O, fel ffairo y net at y camera. Mae Gabriel mynd I fel ffairo fe a ti. I gyd. O, mae radio fe. Just roi hwnna. No, hwnna, ie. Ffairo y net at nhw. O, ti wedi gorffen gwneud hwnna. Right, come on. Barod. Fail. Oh, fail. Fail.
wedi trio? Ni wedi trio. Caia! Yn ei gallu fel chaco fe. 1, 2, 3. O, fail. Eto. Mae Gabriel wedi cael tro olaf. Olaf. Oh! Fail! Wrong gyda. Mae cael mynd i cael ymlaen. Ymlaen, gyda siarad, gyda ti. So? Siarad. Gyda camera. Dwi'n meddwl arall fi. Le? Dwi'n gallu ffeindio fe. Ydyn nhw'n rhaid? Ydy e'n trio hynny? O, diolch. Dwi'n fel blind as a bat. Ar ôl I fi golf yn Gabriel yn gallu ffeiro at y actual evil ball. Na. Dwi'n bod wedi drop o fe. Ydw'n gallu trio fe gyda canan. Dwi'n mynd I trio canan Gabriel. Ready? Right. Fail. So hwnna'n tro olaf. Ie. Ni ddim yn laio. Dwi'n gallu ffeindio fo. Ow! Oh! Yn credu mae gei mynd bod wasted. Come on. Okay. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Mae'n gyflym. Mae'n scary. Mae'n a banana. Yeah, mae'n banana. Mae hyn yn dod melyn. Yes. No, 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 no. Dwi really eisiau gwneud tyres nawr. Rwy'n jyst yn gwneud gyda chi. Na, please na. Dwi eisiau gwneud tyres. Dwi'n cymryd amser. So, ar y car hyn, mae fel signs police, slash heavily, a 02 ar y top. Dyma close look at y cannon. So, beth sydd ar hyn yn gwneud? Full o hotback. A wedyn, y cannon yn ffyrio. Peth. A mae'n cael handcuffs a walkie-talkie.
radio. Radio cable. Lights, glass, coal. Well, Dwi'n really anodd. Sain a beth yw. Dyma'r big motor gyda y merch heavy motor heavy burn. Mae hyn yn y dyn gyda bag. Gwneud hyn yn gyda. Well, brum brum. Mae hyn yn drum. Fi wedi mynd bod hwnna gyda Ie, wedyn ti'n slingio hwnna. So mae Kai angen gorffen. Falle bydd yn cymryd dipyn bach o amser. Ond, mae'n iawn. Mae Kai ddim yn fel Dwi'n gallu gwneud e, actually. master builder, ond mae'n fel builder. Ie. Rwy'n master builder. Mae gyda'n gaflyn. Rwy'n bron wedi cael fel 2,000 o punnoedd o Lego. A lot. Mae stafell wel gyda gyd o fe yn bron Lego. Ie, yn y stafell gwely fe, mae'n cael fel 5 set wedi gwneud yn barod, wedyn mae'n cael fel 3 fel dro o Lego mewn fe. So, dyma y dyn gyda het coch a cot brown gyda shirt a fel showed-out gwyn prydden a short trousers brown. Dwi bron wedi gorffen. Dyma i fel fach punnoedd fe gyda 200. 200. Falle mae'n dipyn bach yn blurry, ond so wedyn, rwy'n fel hyn, a wedyn rwy y sac arno. Fel hyn. Rwy'r het nôl arno, a wedyn mae'n cael ffach ar y cefn yna. I said that was cool. Fel bach o'r instructions then. Mae gyda fel a little set ar y cefn a dyma. Dyma blind box eto. Y cefn.
Okay, just bron Where'd it go? golfen. Yeah. So, Ti'n gwybod fe mewn fanna? wel, ti'n gallu... Trio gwneud fel trick shots gyda rhaid. Ie. Yn fel hwnna. Yay! Gweld? Fi fi'n gwneud yr eto. i chi. Gweld. Oh! Trio eto. Hey! Ham. Okay. Prawn. Credu mae rhan fel y darnau olaf achos mae fel 5 page left. Dim ond 5. Oh no. I'm one way around. Okay. I'm doing it down the line. I'm wrong way around. Yeah, then we'll try the wrong way on that. Yay. Hello. Hello. Dyma'r box mae y net wedi dod. Ond mae'n dweud 6, 1, 2, 4. 2, 8, 6. Dwi angen hwnna. Dyma toio fan. Diolch. Dwi'n rhoi fel y flaen na yma. Wedyn mae hwnna. Waw. Ie, mae hwnna. A wedyn... Wel, no. Ti'n go drosodd. O, mae'n gwybod. O, mae'n nhw. Beth af? Hyn nawr. Gros. Fanna. Dwi'n gallu gwneud fe. Rwy'n cofio mae cael. Gweld mae cael ddim yn master builder. Dwi'n kind of. Mae'n builder. Well, Pro dim. builder. Yeah, pro builder. So mae'n different types. Rookie. Rookie, noob. Much noob. Rwy'n sydd a builder, pro, a master builder. So mae e yn pro. Rwy'n master builder. Ffrind ddac Na, mae dim yn noob. Mae neb yn noob. Mae ddac yn y builder.
Mae'n neud yn A mae Dylan yn pro. Mae Dylan Dylan yn yn math. Mae dim master. Os ti eisiau Dwi'n gweld credu mae Dylan yn rocky. Os ti eisiau gweld fi, mae'n mynd draw i gemau retro. Gyda fi a Dylan. A fi. Na, dim fi. O na, dwi ddim yna. Dy fi a Dylan. Ni'n mynd i gael 2 fideo. Mynd i fy marw eto. Ar amser mae'r fideo yma wedi mynd mas. Bydd e mynd i fynd mas. Un o'r fideos. Dwi'n creu 2. Maen nhw'n space, dwi'n credu. Really? Yn o'r space. Good. Na, mae'n fel hwnna. Ie. Na, yn fod fel yna. Fel fel yna. Wel, ti'n... Na, mae'n... Bydd fi'n gwneud e. Bydd fi'n gwneud e. Nid yw'n gwneud hwnna. Mae hwnna ddim yn mynd arno fe. Mae'r Ie, bag mae- ddim yn mynd arno fe. Mae'n gallu. Ie, mae ddim. O na. Mae pen fe. Dwi'n mynd. Hwn. Na, dyna. Dwi'n gallu creu fyna. Wrth be? Wel, na di si. Beth sy'n anodd gyda fi a lawr llawr fel living room fi. Rwy'n cael carped sioe. Gyd, wedi rhoi un yna back to front. Ti wedi? A fi ddim mwy o fanna. Wyt ti wedi gwneud un yna? Na, ddim. Na, roedd ti gwneud hwnna. Mae Gabriel... Mae fel... Na, di sbawd Gabriel wedi bod yn smwl yn cael. Ti? Nawr dwi'n gallu gwneud un beth. Ei. Stila. Dwi'n jyst yn mynd i roi bag fe ar y cefn. Mae ddim yn aros yn fel tidy mewn. Ia fi? Person fi. Pan oedd yn mynd mewn. Oce. Dyna pam. Okay, yeah, good.
dyn. Chwi dyn, oce. Na, maen nhw'n fod lan. Neu i bod... Na, maen nhw'n fod lawr a hwnna. I don't know. Ie. Maen nhw fel guns edrych. O. O ie, mewn yna. Okay, mae'n bold am hynny. Ti eisiau bod yn robber? Neu? Ti eisiau bod yn... So, dyma y set. So, na, gafi hyn. So, dyma beth mae cael wedi gwneud a bod yn rhoi fe i gwneud. So, Os so, hwn. Dyna yw'r vehicles. Wedyn, dyna fel y accessories. Yeah, kind of. Y add-ons. Dyna set Lego City ni. Cofiwch chi subscribe Yeah. i Tagalau a y bell a gweld chi yn y fideo nesaf. Hwyl. Hwyl.